Nā, hei tā tētahi o ō tātou kaiako reo Māori, nā te pokotanga me te makatititanga o tōna puku e ora tonu nei ia. Kei te whai a Kōmene Kururangi i te ara o te hauora ināianei, ā, hei tā te pūrongo a Hānia Douglas, e hiahia ana te pāpā o ngā tamariki tokorua ki te akiaki i ngā tāne Māori kia piki ake ngā tāne Māori whānui katoa ki runga i te waka o te hauora. E mārama kehokeho ana te take i piki ai a Kōmene Kururangi ki te waka o te ora. Ko aku tamariki tonu te papa mēnā i mate au. Nā reira, ko rāua taku whakaihiihi, taku whakatenatena kia huri ki te ao o te hauora. Hei tā Kururangi, i eke tana taumahatanga ki te 245 kirokramu, ka pākia hoki ki te pouritanga, te mate moe me te kainamutanga o te mate huka. Heoi anō, he huarahi roa i hīkoitia e ia, he huarahi me hauata rawa katahi ka panoni. He mea tuki tētahi waka e au, i a au e taraiwa ana ki te kāinga. Ao ake ana te rā, karaka pea i te rangi. Ka hinga, ka moe, ka tukia tētahi atu waka. Ā, nā reira, tēnei au e kī nei, ā, koirā te turakitanga o tōku whare. I pokaina a Kururangi i runga i tōna huarahi ki te ora, ka tahuri ki te tiaki i a ia anō. Heoi, ahakoa he tangata kaingākau ki te hākinakina, te kori tinana me te kapa haka, ko te kai hauora tonu te wero nui ki a ia. I ngā wā o mua, ahakoa taku taumaha, i tākaro whutupaoro tonu, ā, i mahi i ērā mahi, hoi anō, ā, ko te kai, ko te kai, nē, tātou te Māori he kino rawa te pai o te kai. Kua heke tana taumaha ki te 136 kirokramu, ā, hei tāna, ahakoa ka whakamā ētahi ki te whai i te huarahi pokanga, mehemea he oranga kei roto, whāia. Me mihi tērā āhuatanga, ka tika, ā, I te mea kua roa tērā huarahi e kīia ana, e whakaarotia ana he huarahi ngāwari, engari tēnei au e kī atu nei, kanohi ki te kanohi, koira te whakatinanatanga o te umu pokapoka. E hia kē nei ngā wā kua rongo hoki au i ngā takunga a te ira tāne, he nui te utu kia haere ki te tākuta, he nui te utu kia whai i te ao o te hauora. Engari ki au nei, he aha kē te. Te utu nui atu i tērā, ko tō oranga. I tēnei marama whakatairanga i te hauora tāne, e akiaki ana a Kururangi kia kotahi atu te hunga tāne ki te waka hauora, i runga i tana hīkoi kāore anō i mutu. Hānia Douglas, Te Karere.